Everyone's back? Alright guys, let's continue with the use of variables technology in football. So in this session we'll be mainly reviewing this morning's data, including Magnus sessions and also the drills that each of the group planned. วันนี้พอเขาสิเช็คดูแต่ละที่เขาได้เก็บมินิต้นซอนอยู่เดิน So first we'll quickly look at the Magnus demo sessions first. So just a brief review of what we talked about yesterday. For the types of load, we have volume, which is how much we have done, and we also have intensity, which is the per minute data. มีสองอย่างที่เขาสิเบิ่งเนาะเบอร์หนึ่งเป็น volume เป็นคือจำนวนเนาะและอีกอันหนึงเป็นคูณเนาะความเข้มข้นเนาะเข้มข้น So here when we look at the data, it's always on the left is the volume of each drill. So here you can see warm up, second one is finishing, and then 8 against 8 plus GKs, and then the last one was the small setting game also with GKs. So this is distance, which is running load. Okay. เนาะ อันนี้เป็นสีออกกำลังที่เราได้เฮ็ดมินิต้นซอนเนาะเบอร์หนึ่งเป็น warm up เนาะเป็นwarm up ที่เราได้เฮ็ดมินิต้นซอนเบอร์สองจบสกอร์เนาะกับ4คนเบอร์สี่เป็น8 ต่อ 8กับนะครับ2คนเบอร์เบอร์3ขอโทษเนาะเบอร์3เบอร์4เป็น4 ต่อ 4กับนะครับ2คนเนาะอันนี้เป็น distance เนาะคือเขาจะได้เล่น7 เมตร So obviously, the longer the training drill is, the more distance you will accumulate. For example, for the warm-up, we had a pretty long warm-up, so the distance accumulated for the warm-up is also pretty high. แน่นอนเขาจะได้เฮ็ดวอร์มอัพเป็นโดนเนาะมินิต้นสอบประมาณ20 นาทีหรือ25 นาทีสุดท้ายเขาจะได้เล่นประมาณเล็กกว่า1 กิโลเมตรเนาะ But when we look at the intensity, which is distance divided by the minutes of the session, then we will see this 8 against 8 plus 2 GKs as the highest distance intensity. Oh, sorry. So this line you see is a reference, it's a match day intensity. So it's very close to the match day intensity. เนาะแต่ว่าเข้มข้นมันบ่คือเนาะอันนี้เป็นคือ distance เขาจะได้เล่น7 เมตรหรือเป็น7 กิโลเมตรอันนี้เป็นเข้มข้นเนาะที่เราได้ใช้มินิต้นเสาตอนเราเฮ็ดออกกำลังอยู่เดินเนาะพอเจ้าเห็นว่าตัวที่เข้มข้นมีหลายสุดเป็นตัวที่3 8 ต่อ 8กับนะครับ2คนเป็นใกล้ๆกับเข้มข้นที่เขาใส่ปกติตอนแข่งขัน So we were all watching the trainings this morning, right? Does this match your impression? Like when you are watching the session, did you think the 8 against 8 was the highest intensity, very close to the match intensity? เราทำพอเจ้าเนาะเมื่อทุกคนได้เบิ่งเนาะมินิต้นเสาต้นเฮาเฮ็ดออกกำลังเราถามว่าเดี๋ยวนี้ตอนพอเจ้าเห็น data พอเจ้าคิดว่ามันพอเจ้าคิดมันแบบนี้บ่พอเจ้าคิดว่าเป็น8 ต่อ 8กับนะครับ2คนที่มีเข้มข้นหลายสุดบ่ So in this way, if obviously for this morning session we didn't plan it, we were just watching it, but if we were planning it like what all of you were doing yesterday afternoon, you had a plan, you had a target, and we were doing live monitoring, and now we are reviewing the data. So now it's a cycle, now we can see whether we reached the target or not. เนาะอันนี้เป็นแพลนปกติเนาะปกติพอเจ้าต้องนั่งคิดเรื่องแพลนฝึกซ้อมหลังจากนั้นพอเจ้าต้องเฮ็ดอยู่เดินสุดท้ายพอเจ้าต้องเก็บ data เนาะเก็บ data เฮ็ด analyze แล้วปักปุ่มเนาะ The next parameter I'm going to show you is the high intensity distance and the high intensity distance per minute. But before I show you the data,
I want you to take a guess which of this session has the highest high intensity or high speed running intensity per minute. Which one of these has the highest high speed running per minute? Finish, right? It's pretty obvious. Half pitch and running. There's a lot of space for running, but exactly how much? Like if match day is 100%, what was the intensity for that finishing? 80-90%. Any other guesses? 60-70? Just to remind you, I'm talking about intensity, not the absolute distance, but distance per minute. Okay?เราทำแบบเรื่องเข้มข้นของโปรแกรมไหนมินิคอนเซิลพอจบคิดว่าอันใดเป็นบทที่มีความเข้มข้นไล่สุด Yeah, it's definitely more than one. คำตอบเป็นตัว finishing ของ job score แต่ว่าเราทำว่าเราใส่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์พอเจ้าหัวเราได้ใส่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ตัวพอเจ้าเห็นอยู่เดินเนาะใส่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ Now I'll show the data. เราว่าเล็กกว่า100เราว่าประมาณ80%เนาะ It's around 200%. สุดท้าย200%. This is the match day reference, and here is the finishing intensity. So that's about 200%. เล็กกว่า200%มินิคอนเซิล So if we look at the absolute high-speed running distance, it's only 220 meters. But because the session is short, it's not playing like that for 90 minutes. So the intensity must be very, very high. ข้าเจ้าได้เล่นแต่223 เมตรแต่ว่า223 เมตรมีแต่ใส่สปีดเลยใส่ความเข้มข้นไล่สุด And next one is accelerations and decelerations, which is the mechanical load. เนาะตัวที่สองเป็นการเลี้ยงกับการซักซ่าเนาะ So again, do you want to guess which drill อันใดมีไล่สุดการเลี้ยงกับการซักซ่าอันใดมีไล่สุดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหรือเบอร์สี่ Now think about the sessions this morning, right? We had a warm-up. What did we do in the warm-up? Which one? Say number 4. Number 4? Also think about the rest, like the recovery. อย่าลืมมีเวลาพักผ่อนเด็ก interval, right? Number two, Ep8. It's actually pretty surprising. Warm-up. Wow. Think about what they have done in the warm-up. There were a lot of agility drills in the warm-up, right? It's not just stretching or running or sprinting. There are a lot of agility drills. So warm-up, finishing 8 against 8, we were all pretty high. But the last one, the small centered game, surprisingly it was not as high as the other drills. เราว่าในน้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามของเราเห็นเนาะมันมีหลายเนาะการเลี้ยงกับการซักซ่าสุดท้ายตัวที่มีน้อยสุดเป็นเบอร์สี่ Okay. Does anyone want to take a guess, like why this one was not high? Because we were always talking about in small-sided games, the mechanical load is supposed to be high. เนาะเรามีคำถามบางทีพอเจ้าหูเนาะเป็นอย่างเป็นเบอร์ที่สี่ที่มีน้อยสุดเนาะการเลี้ยงกับการซักซ่าเนาะพอเจ้าหูบอกมีไอเดียบอก It's too small. So this is small, yes. พอดึงน้อยเนาะ Very short. There are a lot of. It was a very small space, so they don't actually. If you look at the accelerations here, the threshold is above 2.5
meters per second square. To achieve this, I'll have to accelerate from here to there. But in the session this morning, in this small set again, we don't have that space. We probably just accelerate from here and then stop. เพราะว่าดึงน้อยๆเนาะตอนเทศซีตัวซีนะครับสองคนดึงน้อย So if that was the limitation that we were talking about yesterday, right? For GPS, if it's really in a very, very small space, you can't detect it. So you rely on the accelerometers in the device. อันนี้เป็น data ที่พวกเจ้าบางทีพวกได้เก็บแต่พวกเจ้าใส่ GPS ซื่อๆแต่พวกเจ้าใส่อุปกรณ์คือเป็น Catapult เนาะพวกเจ้าสามารถเห็นได้เนาะ Okay, and I've passed all the details to McNee as well. I think he will talk more about it tomorrow. So I'll leave that to him. And now let's look at goalkeeper. We had 2 keepers this morning. วันนี้ตอนเช้าเนาะมีนะครับสองคน And like we mentioned yesterday, for goalkeepers, we don't really care about the distance or the high speed running or the sprint distance. เนาะแน่นอนสำหรับนะครับเนาะในจากกิโลเมตรอันนี้ก็บ่สำคัญเนาะ Most of goalkeepers' load is coming from jumps and dives. เนาะ สำหรับนะครับเป็นตำแหน่งบ่คือคนอื่นๆเนาะ And here it's a little bit small, but let's look at the chart. The chart is more intuitive. So here on the left is the number of dives in each direction. เนาะอันนี้เป็นคือนะครับเนาะอันนี้รายละเอียดคงนะครับมินิตอนเช้าเนาะเราไปปักซ้ายหรือปักขวาเนาะ So on the top is number 19, like GK1 and GK2, and this green one is the number of dives to the left, and the green one, the blue one is the number of dives to the right. So here you can see how many dives they have done to each direction, and in the center is diving center. เบอร์19ได้เห็นดีเนาะเบอร์2กันได้ And on the right is time to feet. So how quickly they can get back after a dive. คืออันนี้รายละเอียดนี้เป็นคือนะครับใช้เวลาเท่าใดสำหรับคือเป็นลงจับตำแหน่งเนาะ So you can see here for player number 19, the average time to feet time is 1.2 seconds when he's diving to the left. คือเบอร์19เราใส่เท 1.2 วินาที And then when he dives to the right, the time to feet is 1.3 seconds. เบอร์ซ้ายright To the right. เบอร์ขวาเราใส่ 1.3 วินาที And this is what I found is a really useful parameter when you have several goalkeepers. And usually, if they are right-handed, then after a dive to the right, they will get up pretty quickly. But after a dive on the left, their time to feet is a little bit slower. อันนี้เป็นรายละเอียดที่ดีเนาะครับพอเจ้าเก็บ data ของนะครับ And this is what we can quantify about the goalkeepers, and then we can treat specifically on their weaker side. เนาะคือเป็นนี้พอเจ้าได้คิดเรื่องการฝึกซ้อมสำนักนะครับ And here on the left is how many times that the goalkeepers has done explosive movements. Like in this radar chart, you have numbers to the forward, backward, change of direction to the left, and change of direction to the right. นี่เป็นรายละเอียดอีกอันนึงสำหรับนะครับเนาะคือเป็นเฮ็ดเป็น explosive อันนี้แปลว่าภาษาเราคือใส่ความไวสุดเนาะตอนเราไปนี้หรือเราเก็บตำแหน่งหรือเราไปซ้ายหรือเราไปขวาเนาะแต่ว่าใส่ความไวสุด So from here we can really see the movement pattern of goalkeepers. Some keepers they prefer to stay on the line. They do a lot of dives,
but they don't have a lot of explosive efforts to different directions. But some goalkeepers, you don't see a lot of dives, but you will see a lot of explosive efforts because they have control of the box and they make a lot of movements outside of the goal. Yeah. So you have two types of goalkeepers. One type is that they do a lot of dives, they stay on the line, they don't go out. Oh, okay. So you don't see a lot of numbers here. เนาะสไตล์ของนะครับมีสองอย่างเนาะเบอร์หนึ่งเราท่าเนาะอยู่ในไลน์แล้วก็เราโดดเนาะคนที่สองเราออกเลยเนาะ And there's also another type of keeper that they don't do a lot of dives, you don't see a lot of dives, but you see a lot of explosive efforts, which indicates that they really like to go out and control the box. อันนี้เราจะสไตล์ของนะครับเนาะ And on the right finally you have the number of jumps. So right color is low jumps, yellow is medium jumps, and red is high jumps. คืออันนี้เป็นรายละเอียดของนะครับอีกเนาะตอนโดดคือจำนวนจากเรือเนาะเดส่งสัญญาณเนาะอันนี้เป็นเดโบกไก่20 เซนอันนี้20 เซนพอ40อันนี้ได้กว่า40 เซนตอนเราโดดเนาะ So you can really control goalkeeper's training load by looking at goalkeeper specific metrics. เนาะอันนี้เป็นรายละเอียดน้อยๆแต่ว่ามันสำคัญสุดตอนพอเราอยากเป็นฝึกซ้อมสำหรับนะครับ Okay, this is this morning's session. And next, we'll be looking at each group's drill. เนาะเดี๋ยวนี้เราสิเบิ่งรายละเอียดตัวละกลุ่มเนาะกลุ่มที่1กลุ่มที่2กับกลุ่มที่3เนาะที่พอเราได้เฮ็ดมื้อนี้ตอนเช้า And I will invite one representative from each group to come up and explain to everyone what was the purpose of the drill, how did you design the drill, what was the target of the drill, and then I will show you if you hit the target or not. เนาะเดี๋ยววันนี้เนาะเราสิขอผู้เดียวเนาะตัวกลุ่มมาอธิบายเนาะคือมื้อนี้ตอนเช้าอันเป้าหมายแม่นอย่างตอนออกกำลังของพวกเจ้าเนาะแล้วเหตุผลแล้วอันรายละเอียดของออกกำลังของพวกเจ้าเนาะมื้อนี้ตอนเช้า And then, กลุ่มหนึ่งคนหนึ่ง and then if you are either higher or lower than the target, then we can discuss with other groups as well. If you knew it on the pitch, how would you adjust that training drill? เด้พอเขาสิเบิ่งว่าพวกเจ้าได้เฮ็ดตามแพลนหรือบ่ถ้าบ่เฮ็ดตามแพลนเราต้องแก้ไขเนาะเขาสิปรึกษากัน Okay, now I was recording each group's drill. Now let's look at group 1. เราได้ถ่ายวิดีโอเนาะมื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้กลุ่มหนึ่ง And group 1. ไปอธิบาย ไปเป็นผู้จัดการทีมกลุ่มหนึ่ง So yeah, this is group 1, right? You want to tell us what's your plan? What was our target? Our target is to try to find the high speed total distance, and then with the 100% effort, and from I think many coaches complain I exceed the time. In my defense, because I'm using the stopwatch to time the 10-second rest, and then when I pause, I do 2 timing, Yeah. but this timing was paused. So I lost track of the time.
So but we try to meet that high speed distance in that per minute with that 100% effort. 100%. เพราะงั้นของข้าเจ้าเป็นฮอด100%เนาะมินิตอนเช้า Yeah. What about the other metrics? Like maybe not total distance, but would you expect any accelerations and decelerations intensity? Yeah, I mean because of the nature of the drill, that before they cross, they need to slow down. And of course, when they are nearer to the near to the box, they have to time the run depending on either they are defending or attacking. Yeah. So which position that they need to accelerate to go in front or to slow down. Yeah, exactly. So I'll show you another example video as well. This type of like if you run from midline to the other side, then actually you have a lot of accelerations and decelerations too. But of course, high-speed running will be also very, very high. แน่นอนเลยอยู่ในบทของข้าเจ้ามีอันนั้นการเล่นกับการศึกษาคือกันเนาะเดี๋ยวจากนั้นเขาสิบึงตาตาเนาะมาหมดเป้าหมายก็โอ้โหเนาะ Okay, now ready for the เกียม This is 8 minutes performance. 8 minutes performance. So remember the previous finishing drill, we thought it was 100%, but it's actually 200%. อย่าลืมเนาะตอนนี้เขาเห็นจบสกอร์มินิตอนเช้าเนาะพวกเจ้าคิดว่าอันนี้ฮอดประมาณ 100% สุดท้ายเป็นได้กว่า 200% เนาะโอ้โห Total distance 62%, and high speed 6 per minute compared to a match. During that 10 minutes, it was almost 4 times. And more or less similar to a match demand, match day accelerations and decelerations per minute. So this is like how we feel about it. Maybe it was 100%, but actually it's 399%. The per minute, the per minute high speed distance. Because if you are thinking about the match itself, if you want to reach 100%, definitely you won't be for 90 minutes, you won't be running like that all the time, right? Yeah. If in the match you are running like that, then it can be 100%. But in fact, in the match you don't run like that. So if you run intensively like that, then the high speed running intensity will be way higher. It will be a lot higher. ไฮสปีดแมนหลายคนเนาะเขาจะอยากพอด 100% สุดท้ายพอดเกือบ 400% So yeah, hopefully this will give you some links about your impression of the training drill, your planning, and then the actual data when you are comparing with a match. เนาะแต่ว่าอันนี้สุดท้ายเป็นบทเรียนที่ดีเนาะสำหรับทุกคนเนาะบางทีพอเจ้าคิดว่าโอ้อันนี้เป็น 100% หรืออันนี้เป็น 80% ซื่อๆแต่ว่าสุดท้ายเป็นประมาณ 200 300 400 And I was checking the raw data of accelerations and decelerations. อันนี้การเรียนกับการศึกษาเนาะ This part is mainly coming from decelerations. เนาะอันนี้ได้สุดมาที่การศึกษาเนาะบ่แม่นการเรียน So for some coaches, I'll show you this example. This is Leicester City when they are doing top up at the end of the session. So it's not only for sprinting or high speed. Actually, if they want to top up for deceleration, they will use this drill as well. อันนี้เป็นทีม Leicester City เนาะประเทศอังกฤษอันนี้เป็นบทที่เขาเจ้าเฮ็ดเรื่องการศึกษาเนาะ So notice here they put some cones here, and they will ask the players to stop exactly there to have that really hard deceleration. ให้นักกีฬาหยุดเท่านี้เลยเขาเจ้าให้มา Really stop and หยุ stand ดเลยเนาะ so they can have a deceleration, really hard deceleration. Okay, so these kind of drills is not only for high speed. High speed, yes, it will be really high, but it's also very good for deceleration conditioning. อันนี้จะดีเนาะสำหรับถ้าพวกเจ้าอยากเฮ็ดเป็น high speed เนาะความไวแต่ว่าอันนี้จะดีคือกันถ้าพวกเจ้าอยากเฮ็ดการศึกษา Okay.
And for group 1, if you want to actually lower the intensity, what kind of things that do you want to change? This actually, if we follow what Maggie told, this actually is production rate. So the rest ratio should be 1:5 or maybe 1:6, depending on the. I think we little bit start the resting is not really. I think we did 15 seconds. I think resting more than the repetition was higher. Should be lower, and also we can play with the distance, maybe 10 meter. Shorter, that should be, but still for me I think it will be more than 100. Yeah, definitely. Like maybe your target or your expectation will be actually higher, maybe 200%. เนาะเขาคิดว่าบางทีมาหด400%เพราะบางทีเดินใหญ่โพดเนาะบางทีเดินใหญ่โพดและอีกอันหนึงบางทีบ่ให้นักกีฬาพักผ่อนเนาะใช้เวลาบ่พอเนาะนักกีฬาพักผ่อน Okay, now let's look at group 2. กลุ่มที่2กดบ่อยมาไปสิอธิบาย In the sessions, like counter press, two team possession and one team chasing, who the team looks about the chasing like a counter press, but in first game maybe the player confused about the rules. There's always one team chasing, and second game and third game that's okay, but need to improve a bit reaction when they lose the ball. Then we think about the acceleration and deceleration. And maybe the style of the pitch. Okay, focus on acceleration and deceleration maybe 5 minutes, right? 5 minutes. I expect 80%. 70%. ฮะเนาะเป้าหมายของพระเจ้าเป็น 70% เนาะ 80% ผมเป็น70เนาะ 80% เนาะเป้าหมายของพระเจ้า And do you expect any high-speed distance, high-speed testing? Yeah, this is probably the closest. โอ้ 77%. Close. Very low. Killer. อีก 3% ไปซะ Free coffee also. Wait to see the third group. Closer. ทีไรอุ้มไปซ่องเนาะเพราะ 77% เป้าหมายเป็น 80% สุดท้ายได้ 77 เนาะสมเสริมอุ้มไปซ่อง Yeah, it's a small-sided game, so we probably don't worry about distance. And obviously for high speed, it will be 0. And accelerations and decelerations per minute, it's 77% of the match. แน่นอนเป็นเดินน้อยเนาะ high speed กับบุมีเนาะเดินน้อยโพดเนาะ But as I mentioned earlier, so for mechanical load, explosive efforts like in the small space, like if it's a rondo, if it's really 3 against 3 or 4 against 4, then explosive efforts is also a very good way of monitoring mechanical load. It can capture a lot of things that GPS cannot capture. And if we look at, for this drill, the explosive efforts per minute was around 150% of the match. So we know, okay, for smaller, in the next drill I'll also show you, in a smaller space, maybe it's actually better to look at this one. But does it so small pitch is good, right? For small pitches. For small pitches. ถ้าพระเจ้าใส่เป็นเดินน้อย100% มี explosive พระเจ้าเอ็นว่าเป็น explosive เป็น side speed แต่ว่าเป็น150% เนาะใส่เต็มที่เพราะว่าเป็นเดินน้อยถ้ามันเดินใหญ่ปกติใส่บ่ได้เนาะเลยใส่แต่น้อยอันนี้เป็นเดินน้อยเพราะ153%เนาะอันนี้ก็ดีเนาะเพราะเป็นใส่เป็นเดินน้อยเนาะ Okay, now let's look at group 3. กลุ่ม3
It's also in a very small, very narrow space. Group 3, do you want to talk us through your plan? So basically we try to set the condition on the pressing towards the man and then considering the area to be small so that they can do a lot of more explosive work and raise the intensity higher. So the transition also helps in the distance of below 50 by that area. So basically we expect them to have explosive speed and decelerate from 20 meters to the next training, the next. So, and also the coaches try to keep up, push the demand in the constant rate of 90 seconds. Yeah, we all feel that. Yeah. It's very a lot of encouraging. So it's okay. 120% was your target, right? ความหมายของข้าเจ้าเป็น120% เนาะ Okay. Do you expect any high speed running? You have very short distance, so I don't think they will be there. I think the explosive value will be higher. Yeah, so no doubt acceleration, decelerations, or explosive efforts will be very high. อันนี้ก็เดินน้อยคือกันเนาะ But because yours is not like really in a squared space, one-sided game with a lot of players. Yes, you also have a lot of players, but it's also a little bit longer, right? So they actually have had some space to run, not a lot, but they did have some space to run. So here are the results. So you actually had some. ข้าเจ้ามี high speed distance พอเป็นเดินน้อยคือกลุ่มที่2แต่ว่าเดินของข้าเจ้าง่ายกว่า And for accelerations and decelerations per minute, it's 190% of the mesh. อันนี้การเล่นกับการทักษะน้องพอเกือบ 200% And if you look at explosive efforts per minute, it's actually around 200%. explosive เป็นแรงกว่า 200% The encouragement was really there. They're asking, is it the coaches or the players? The coaches was inside the field. Go, 60% off from me. They was inside. Yeah, 60% hard to pay this for. So player 80% from coach. No, but actually it's not a joke. So there are a lot of researchers about coach encouragement. Very good. So it's really good. You know, Thanks for the cover. That's why she brings extreme joy. So hopefully this kind of exercise through planning and implementing and then reporting and reviewing to give you a better idea of what the data looks like, what you actually feels like, and what you plan for, and then you can link all of them together. But obviously, if you are not SNC coaches, you don't need to do this precisely, but at least you know your Finnish coaches can't really fool you with just simple numbers and not really planning. But now you know how it can be done properly. อันนี้เป็นบทเรียนที่ดีเนาะสำหรับพวกเจ้าเนาะคือพวกเจ้าเห็นดัตต้าเนาะบางทีพวกเจ้ามาเก็บไอเดียพวกเจ้าคิดว่าโอเคค่อยเห็นอันนี้บางทีอันนี้เป็น10%ซื่อๆหรือเป็น50%หรือเป็น20%แล้วแต่นั้นของพวกเจ้าสุดท้ายพวกเจ้าเห็นบางทีมันบ่แม่นตามแผนเลยเนาะอันนี้ปกติเนาะต้องเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพวกเจ้า So here is a study about what kind of variables that you can have during small set of games to change the physical output. อันนี้เป็นตอนพวกเจ้าเฮ็ดสมอลไซเกมมีหลายอย่างที่พวกเจ้าสามารถเฮ็ดได้ตอนพวกเจ้าซ้อมเลยเนาะพวกเจ้าเปลี่ยนได้เนาะเพราะถ้าบ่แม่นตามแผนอันนี้เป็นหลายอย่างที่พวกเจ้าสามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าพวกเจ้ามีเป้าหมายเนาะบางทีต
ตนพอจอซ้อมพอจอเห็นดาต้าบ่ฮอดเป้าหมายบ่แม่นตามแผนมีหลายอย่างที่พอจอเปลี่ยนได้เนาะเราสิอธิบาย You can change the pitch area, whether it's squared or it's longer, it's narrow. If it's narrow, then you would expect to have more high-speed running and more sprints. If it's really a close, like if it's a circle, if it's a square, then maybe more explosive efforts. คือบางทีเนาะเดินน้อยโพดหรือเดินใหญ่โพดพอจอสามารถเปลี่ยนได้เนาะ And coach encouragement, we all experienced that this morning. คือซ้อมเนาะเป็นเสียงของผู้ฝึกเนาะแน่นอนถ้าผู้ฝึกใส่เสียงเนาะบางทีนักกีฬาสิเฮ็ดเต็มที่เนาะ And training methods, like how much recovery time we put, what is the interval between, what is the worst work and rest ratio, what is the interval of the working, so we can adjust that to have different outputs. อีกอย่างหนึงเป็นคือเฮ็ดจากเซตเนาะบางทีพอจอแพลนเป็น3เซตพอจอแพลนเป็น2เซตเนาะหรือพอจอแพลนเวลาพอจอคิดว่าพอจอเฮ็ด10นาทีซื่อๆบางทีพอจอบ่ฮอดเป้าหมายพอจอใส่อีก2นาทีอันนี้แล้วแต่แพลนของพอจอเนาะ And the number of players and also the roles of the players, do you have them like equal? Do you have equal numbers for two teams? Or do you have a joker? Do you have two jokers? It will also change the physical output. หรือนักกีฬาเนาะบางทีนักกีฬาบ่พอเนาะพอจอใส่อีกทีมหนึงเนาะหรืออีก1-2คนหรือพอจอใส่ตัวเสือเนาะ And also the rules of the games, like whether it's one touch or two touch or in Magnus' example this morning, the 8 against 8, you have to push to the line. If you have these kind of change of rules, then the physical output will also be different. อีกอย่างหนึงพอจอคิดว่าบางทีพอจอใส่แต่3บ้านพอจอเปลี่ยนเป็น2บ้านหรือพอจอใส่แต่บ้านเดียวหรือมันฟรีสไตล์เลย And lastly, So tie the off. goalkeepers or the number of goals can also play a part as well. Do you have 2 goals or do you have 4 goals or do you have 1 goal on each side? Do you have keepers or with keepers or without keepers? You also have a difference. ใส่นะครับหรือบ่ใส่ใส่นะครับจำนวนจากคนใส่ประตูใส่1ใส่แต่ประตูเดียวหรือ2หรือ4อันนี้แล้วแต่พอจอเนาะ So these are the things that we can use immediately during the training. We don't have to wait until the end of the training to let them just run from box to box to have the top up. But we can actually just change how they play football so they can play more football rather than just running. อันนี้พอจอสามารถเปลี่ยนได้ตอนซ้อมเลยเนาะบ่แม่นว่าพอจอหลังจากซ้อมเนาะพอจอเห็นโอ้เฮาบ่ได้เฮ็ดตามแผนเนาะอันนี้พอจอพักได้ตอนซ้อมเนาะ And once you have your own library of your drills, you can have a database. Like for example, I'm sorry on the left it's all written in Chinese, but imagine this is all different drills like warm-up, rondo, small setted games with different rules, different number of players. อันนี้เป็นออกกำลังเนาะคืออันนี้เป็นวอร์มอัพอันนี้เป็น small side game อันนี้เป็น4ต่อ4อันนี้5ต่อ5อันนี้เป็น job score And these are the different metrics, and this is a database. Basically, you can choose, okay, if I want to do a small-sided game today, based on my previous data, if I do it for 1 minute, what is the output? If I do it for 2 minutes, what is the output? เนาะถ้าพอจอเฮ็ดเป็น data แบบนี้เป็นดีสำหรับพอจอเนาะเพราะว่าตัวแรกบางทีพอจอบ่ฮู้เนาะสิฮอดจักเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัวที่2พอจอฮู้แล้วเนาะถ้าพอจอเฮ็ดเป็นน้อยๆเฮ็ด small side game 4ต่อ4บางทีพอจอซ้อมแต่6นาทีซื่อๆอันนี้เป็นแบบอย่างเนาะพอจอฮู้แล้วอันนี้ฮอด 100% หรืออันนี้ฮอด 50% ซื่อๆเนาะพอจออันนี้เป็น database ของพอจอเอง And you can also do it the other way around. If you want to practice on transitions, and you pick transition from your database, and you enter, okay, I want to achieve 200 meters of high-speed running distance, and then the database will tell you how many minutes or how many sets you have to do that. หรือแบบอย่างอีกอย่างหนึงบางทีพอจออยากเป็นเกมเป็น transition เนาะบุกเป็น half เป็นบุกหรือพอจออยากนักกีฬาเล่น200 เมตรถ้าพอจอมีเฮ็ด database แบบนี้เนาะบ
บางทีพอเจ้ารู้แล้วเนาะถ้าพอเจ้าอยากได้นักกีฬาเล่น200 เมตรต้องเห็นจากนาทีเนาะง่ายสำหรับพอเจ้า In this way, you can kind of predict what will happen in the future. ถ้าเจ้ามีdatabase คือแบบนี้แน่นอนต้องเสียเวลาเนาะแต่ว่าสุดท้ายพอเจ้ารู้ตอนพอเจ้าเล่นฝึกซ้อมพอเจ้ารู้พอเจ้าต้องการอันนี้ต้องเห็นอย่างเนาะบ่ต้องคิดหลาย Okay, so that's the data review of this morning session. And now let's quickly touch on the fatigue monitoring. I know Magni will be talking about this in the next few days, but I will just show you some examples how you can monitor, how you can detect fatigue from the GPS devices. เนาะอีกบทหนึ่งที่เราอยากอธิบายเป็นเรื่องfatigue เนาะเป็นเมื่อยล้าภาษาเรา fatigue เนาะเมื่อยล้าเนาะ Okay, remember yesterday we were talking about running symmetry, running imbalance, whether when you're running, whether you're leaning towards the left or towards right. เนาะอันนี้เป็น data ตอนนักกีฬาเล่นเนาะ And usually if the difference is within 5%, it's okay. But we have to be cautious if for this player, he's always on the right, but for one day suddenly he's leaning towards the left. And then that's where we need to think about, okay, what make the change? อันนี้เป็นบาลานซ์ของนักกีฬาตอนเราเล่นเนาะบางทีนักกีฬามีบาลานซ์มันบ่เล่นซื่อๆเนาะบางทีไปคือตอนเล่นมันไปฝักซ้ายหรือฝักขวาหน่อยนึงอันนี้พอเจ้าสามารถเบิ่งได้เนาะจาก data So maybe because he was not feeling good on the right on that day, he was feeling sore, he needs some treatment from the physiotherapist. เนาะอันนี้เป็นแบบอย่างของนักกีฬาปกติบาลานซ์ของเราเป็นเราไปขวาหน่อยนึงตอนเราเล่นแต่ว่ามีมือนึงเนาะเราเป็นไปฝักซ้ายเนาะแต่เลยต้องเข้าใจเป็นอย่างนั้นแบบนี้บางทีเราเจ็บเนาะอันนี้เป็นไอเดียเนาะบางทีเราเจ็บเนาะ But also maybe it's just because the head coach put him in a different position, moved him from right wing to the left side. บางที That เรา could เจ็บ also be the change. บางทีเราเจ็บ sorry บางทีเราเมื่อยหรือบางทีแต่เมื่อนั้นเราใส่ตำแหน่งใหม่เนาะ So I was thinking maybe we can use running symmetry as an indicator of fatigue as well. Maybe when they get fatigued, when they are not fatigued, when they are not tired, there's no asymmetry, there's no imbalance. But when they get fatigued, they're leaning towards one side over time. อันนี้กับ data นี้บางทีพอเจ้าเห็นได้เนาะรู้ได้ถ้านักกีฬาเมื่อยแท้เนาะเมื่อยล้าหรือบ่เมื่อยเนาะ So let's look at an example. This is a UU test. อันนี้เป็น UU test เนาะอันนี้เป็นแบบอย่าง This is from our under 19 national team in China. อันนี้เป็นทีมชาติจีน U19 So I'll play the video and you can see how different their techniques are when they are making the change, when they are making the turn, when they are approaching the line. อย่างแบบนี้พอเจ้าเบิ่งเนาะนักกีฬาแต่ละคนสไตล์มันบ่คือเนาะตอนเขาเจ้าเล่น None of them touch the line. So previously when we were talking about UU tests, it's all about the fitness, the endurance, but it's also very much related to your techniques, your turning techniques, your change of direction techniques as well. So this is the movement profile that we were also mentioning yesterday. The green ones is when they are running in straight line. The red color is when they are doing the dynamic multi-directional movement. In this case, including when they are touching the line, making the turn, and accelerate again. So the green one is when they are running straight, right? Yeah, yeah. สีเขียวเป็นตอนนักกีฬาเล่นเป็นซื่อๆสีแดง is when they are not running straight, the red one.
Yeah, when they are doing like decelerating, changing ที่เด้ง direction. เป็นคือตอนเขาจะออกเพี้ยนเนาะพอตรงไปแกบเนาะโยเทส Yeah. So and then I ranked for this whole team. So the one that has the most time spending on street line running here. Actually, I was talking with the coach, and the coach says, "Okay, actually, this player was the one who had the best change of direction technique." คือนักกีฬาที่ดีที่สุดผู้นี้เป็นอย่างเราดีที่สุดเพราะว่าเทคนิคของเราตอนเราเล่นเราไปซื่อๆเนาะบ่แม่นว่าเราแบลนซ์ของเราเป็นคือไปซ้ายหรือไปขวาเนาะ And from the UU test result, from the distance and from the levels, the fittest player is actually here in the middle. แต่ว่าตัวที่ฟิตที่สุดเป็นผู้อยู่กลางเนาะอยู่แถวนี้ And the least fit player is here from the UU test results. อันนี้ผู้ที่บ่มีแรงแรง And the player who ranked the last has the least linear running component. The coach told me he's the laziest player in the team. ผู้สุดท้ายเนาะเราเป็นผู้ขี้คร้านเนาะ lazy เนาะขี้คร้าน And when he was running, he was always like this, very sloppy. เราเล่นสบายเราบ่สนใจเราบ่เฮ็ดเต็มที่เนาะเราเป็นผู้ขี้คร้านเนาะ So my question came from there. When we use the movement profile, we use the running balance to detect whether they're fatigued or not, because UU is, okay, we'll make them exhausted, right? So we really push them to the limit. So what I've done was, for the entire UU test, I cut the time for every 5 minutes. So each of these blocks are 5-minute blocks. And then I wanted to analyze how did their data change for every 5 minutes. คือเนาะตอนนักกีฬาให้ดูยูเทสเราตัดเป็นทุกๆ5นาทีเนาะอันนี้เป็น5นาทีแรก this is the first 5 minutes right Yeah, yeah. 5นาทีแรกก็นาทีที่5พอนาทีที่10นาทีที่10พอนาที10นาทีที่15เนาะต่อไป And here are the results. So each of these, and this is the first 5 minutes, and then from 5 to 10, 10 to 15, until the last เนาะ period. อันนี้คือ5นาทีแรกนาทีที่0พอนาทีที่5อันนี้สุดท้ายเป็นนาที30พอนาที35 Again, the green ones are the time when they are doing straight line running, and the red means they are doing like changing, เนาะ or when they are not really running in straight line. สีเขียวเนาะเป็นต้นขจรเล่นเป็นซื่อๆเนาะและสีแดงเป็นต้นขจรเพี้ยนเนาะเพราะว่าต้องไปแกบเนาะอยู่แต่ So you can see at the beginning, the green part is around 15%, and then it will drop. And then at the end, the green part is really, really less. And then the majority of the time, their body was like this. สีเขียวเนาะพอ5นาทีแรกเนาะมันประมาณ15%เนาะสุดท้าย มีแต่4%ซื่อๆเนาะเพราะว่าตอนนักกีฬาไม่ได้เนาะเราบ่เล่นซื่อเนาะเราให้มันประมาณแบบนี้บาลานซ์บ่คือเก่าเนาะเพราะเราเมื่อยอีหลี And this is running symmetry. Again, every 5 minutes at the beginning. อันนี้คือกันเนาะ Yeah, the difference from left to right is very small. It's only around 1%. And then towards the end of the session, end of the test, it was more than 8% difference. อันนี้คือทุกๆ5นาทีคือกันเนาะสุดท้ายเราเห็นเนาะตอนนักกีฬาเมื่อยเนาะบ่เล่นซื่อๆแล้วเนาะ This is another player, similar trend. Why you see an increase from here is because they have a special rule. Their coach said if you feel really, really tired, you can have one chance to have one pause. So you can stay there doing nothing, and then you have to start again. So that's why they have an increase, because they rested for a rep. อันนี้นักกีฬาญี่ปุ่นเนาะ
คือการคือนักกีฬาเล็กแต่ว่าเราอธิบายเป็นอย่างนี้ 12%หลังจากนั้นขึ้นเป็น 17%เพราะว่าผู้ฝึกเราว่าถ้าพอจบเมื่อไหร่แท้ๆพักผ่อน1 นาทีได้แล้วหลังจาก15 นาทีเราพักผ่อน1 นาทีแล้วกับอีก5 นาทีนี้มีแห่งแล้วเนาะอันนี้ขึ้นเป็น 17%สุดท้ายเป็น 5% เนาะพอเราเมื่อย So if we use this method in match analysis, we count matches in every either 2 minutes or 5 minutes, and then we check the ratio between linear running and the dynamic movement. We can see towards the end of the match, we will see the portion of the straight line running will be decreasing, and the portion of the dynamic movement will be increasing. That's when we know, okay, the players are fatigued. อันนี้เป็น data ที่มากับ UU test แต่ว่าถ้ามากับ UU test อยู่ในเกมเหมือนคือกันเลยเนาะจนประมาณ5 นาที 10 นาที 15 นาทีแรกเนาะอันนักกีฬาทุกคนมีแห้งเล่นได้เนาะแต่ว่าตอนมาหดท้ายเกมเนาะบางทีนักกีฬาเมื่อยล้าเนาะเราบริเวณสุดๆแล้วเนาะบาเลนกับบุมี And for this player, the running symmetry, we can also see the same at the beginning. Left and right is more or less the same, and then it will be increased to 11% at the end of the test. อันนี้คือการเนาะตอน5 นาทีแรกเนาะบาเลนคือดีเนาะแต่ว่าพอ2 นาทีบุดีแล้วเพราะนักกีฬาเมื่อย Okay. And now we'll go to I think the most interesting part, the contextualized analysis. Like not just the numbers, but we can combine the tactical information with the physical data together. เนาะเราเสียที่ใบเดียวนี้ใส่ป้องกันเนาะตัวเลขที่พอจอเห็นกับ data กับเป็นเทคนิคของพอจอ So why do we want to combine them together? I think mainly we can answer 2 types of questions. เป็นอย่างพอจออยากใส่ตัวเลขที่มาจาก data กับเทคนิคของพอจอ The first type is what are the contexts behind the numbers? When you see a GPS report, when you see some player is running 1,000 sprint meters, what does that mean? What did they do? That kind of questions. No. Sorry, this one. เนาะคือตอนพอจอเห็นตัวเลขตรงพอจอต้องเข้าใจเนาะนักกีฬาอยู่ในเดินนักกีฬากำลังส่งบอลเป็นอย่างเราเล่น1,000 เมตรเนาะ1 กิโลเมตรเนาะพอจอต้องเข้าใจนักกีฬากำลังเห็นอย่าง And the second type of question is what are the numbers exactly behind specific scenes during the matches? For example, transitions. Transitions will be very, very high intensity, but exactly in defensive transitions and offensive transitions, what is the running intensity exactly? อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะเบอร์2พอจอตอนพอจอเห็นตัวเลขเนาะพอจอต้องเข้าใจอันนี้แบบอย่างเนาะเป็นอย่างในส่วนนี้นักกีฬาใส่เข้มข้นไล่เนาะบางทีเป็นตอนมี transition บุกเป็นฮับหรือฮับเป็นบุกเนาะแน่นอนนักกีฬาต้องใส่ 100% ต้องใส่ speed เนาะหรืออีกอย่างหนึ่งบางทีเป็นบูฮูเนาะเป็นเกมบุกเนาะบางทีกองหลังของทีมของพระเจ้าบุต้องเล่นเนาะอยู่ตำแหน่งเก่าเนาะบางทีคือตอนพระเจ้าเห็นตัวเล็กพระเจ้าต้องเข้าใจเป็นอย่างตัวเล็กมันแบบนี้ So now I will show you some examples of answering these 2 types of questions with using both physical data and the video. เราสิให้พระเจ้าเบิ่งแบบอย่างเนาะ Okay. First example, what happened during the sprints? Like we discussed yesterday, it's not always the more the better or the less the worse. It's really, really depending on the context. You can be making a turnover, you lost the ball possession, then you have to turn back and you have to chase the ball. If you do that, you will have a lot of high speed and sprints. Can you please repeat? Yeah.
So when we look at the sprint data, it's not the higher the better, because it could be the player has making mistakes, and then they have to go back and chase the ball. You can have a lot of sprints for that. คือตอนพอจอเห็นเนาะตัวเล็กพอจอเห็นว่าโอ้นักกีฬาคนนึงเราได้เห็นเป็นสปีด100%ไล่เธออยู่ในเกมบางทีพอจอคิดว่าโอ้ถ้าเราได้เห็นไล่เธอเราเห็นดีบ่บางทีเราได้เสียบอลไล่เธอเนาะเราเก็บตำแหน่งบ่แม่นว่าโอ้ตัวเล็กมัน ไปเห็นไล่เห็นดีอันนี้บ่ถูกเนาะบางทีผิดพลาดไล่เนาะ So we've all have been doing some video analysis courses in the past 2 days. So in our video software, we can also do the taggings of the events. But here, down here in the timeline, the little tags, the colorful tags that you see here, is the data that we bring in from the GPS. อันนี้เป็น data เนาะที่มาจาก GPS. And if I see some players are doing sprints for 10 times, and I wonder, okay, what happened when they are sprinting? I can just come here and I search for sprint, and I can see all of these blue tags are the sprints for each player. เนาะคือเราอยากพูดว่าบางทีนักกีฬาได้ใส่สปรินต์จากเทือเนาะอยู่ในเกมเราใส่สปรินต์อยู่นี้เนาะแล้วเราเห็นได้เนาะวันนี้เฮดสปรินต์ประมาณ4เทือ5เทือ6เทือและสุดท้ายเราอยากเข้าใจว่าเป็นอย่างนักกีฬาสปรินต์เนาะ And I can see around here, a lot of sprints are happening at the same time, so that means those players are running at the same time, and I wonder what happened during that time. อันนี้แบบอย่างเนาะตอนนาทีประมาณนาทีที่6หรือนาทีที่7เนาะเราเห็นนักกีฬามี1 2 3 4 5คนสปรินต์พร้อมกันเราอยากเข้าใจว่าเป็นอย่าง So I can find these sprints and I can just play the video. You are the red or the white? We're the red. The red or the white? The red. The red. White is Vietnam. อันนี้เป็นทีมสัตว์จีนเนาะของผู้หญิงเท่กับทีมสัตว์เวียดนามทีมสัตว์จีนเป็นสีแดงเราได้data ของทีมสัตว์จีนเนาะสีแดง So I'll play again, we'll see what happened. So all of our midfielders and defenders are running back. เนาะอันนี้เป็น transition เนาะบุกเป็น half เนาะเพราะว่าทีมเราเสียบอลนักกีฬาจับตำแหน่ง And I can also see, okay, I wonder when they are in the matches like this, what is the distance of their sprints? It could be 10 meters, it could be also 30 meters, but I want to know for these players, what is the typical sprint distance? เลยเราอยากพูดว่านักกีฬาได้สปรินต์เป็นจากเม็ด So I can sort by the sprint distance and I can play the video. I can see what's happening here. เรื่องเนาะทีมเราเป็นสีแดง It's at the end of the match, and we're not really concentrated because we're already 4 or 5 goals ahead. So these players, they didn't really pay attention, and then it was a pretty bad corner kick, and then เนาะคือวันเสียเนาะเขาเจ้ากำลังชนะประมาณ4-0หรือ5-0เนาะนักกีฬาบางทีบ่ใส่สมาธิแล้วเนาะ And then we can also check, okay, for midfielders, for fullbacks, and for the defenders, if you see sprints or high-speed running, is it usually 10 meters or 20 meters or 30 meters? Why this is important? Because we need to replicate that pattern back in our training drills. We can't train our players all the same. We need to replicate the real game demands. What do you mean exactly? About the Like, distance they need to sprint. If in the matches they are sprinting 30 or 40 meters, for example,
then if in the training session we only train them Ah. to sprint 20 meters, that's not enough. อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีเนาะเราเอาว่าเราเบิ่งเนาะตนนักกีฬากัปตันเองพอจอต้องเล่นประมาณ30หรือ40เมตรตนพอจอซ้อมเนาะถ้าพอจอใส่เดินนักกีฬาตนกัปตันเองต้องเล่นแต่10เมตรหรือ20เมตรมันบ่พอเนาะต้องเล่นบุกเกมตนพอจอซ้อมต้องเล่นบุกเกม Last week I was in Indonesia. I was having a workshop with all the coaches from the league. And there's one coach was asking, okay, I wonder why my team's crosses are always bad. But why is always very bad. And then his theory was because they were running very, very long distance before the crosses. But back in the training, they didn't really train that exactly. It's always just run maybe 10 or 20 meters and then cross. But back in the game, they will sprint for 40 meters and then cross. เนาะเรามีแบบอย่างอีกอันหนึ่งอาทิตย์ที่เราไปอยู่ประเทศอินโดเนาะเรามีประชุมกับผู้ฝึกลีกหนึ่งอยู่อินโดและมีผู้หนึ่งเรามีคำถามเราบ่เข้าใจว่าเป็นยังทีมของเราตอนเปิดบ้านเนาะครอสบ้านบ่มีคุณภาพบ้านเสียตลอดและสุดท้ายเราเข้าใจว่าตอนเขาเจ้าซ้อมเปิดบ้านเราบ่เล่นกับบ้านเราเปิดบ้านซื่อๆบ่ยากแต่ว่าตอนเกมเนาะเราต้องเล่นกับบ้านเราเปิดบ้านเนาะมันบ่คือตอนเขาเจ้าซ้อมบ่แม่นฮู้เกม So he had this question. Then we were trying to answer this question by combining the GPS data with the video. So in the video, we are looking at all the bad crosses, and then we play back to check, okay, how much sprints or how much high-speed running you have done before each bad cross. And we can also check their heart rate and see if they are really, really at high intensity before the crosses. กับ GPS เนาะกับ Catapult พวกเจ้ามี data พวกเจ้ารู้ว่าก่อนนักกีฬาปิดบ้านเราเล่นจักเม็ดเดี๋ยวเราใส่จักเปอร์เซ็นต์ตอนเราเล่นเนาะบางทีตอนเราซ้อมคือค่อยบอกแล้วเนาะเรามีแต่จับบ้านปิดบ้านเราบ่เล่นก่อนหรือบ่ใส่สปีดเนาะแต่ว่าตอนเตะตอนแข่งเนาะเราต้องใส่สปีดเราต้องเล่นแต่บางทีคุณภาพบ่คือเนาะตอนซ้อมหรือบ่ตอนแข่ง And that was the coach's question. That was his theory. So we wanted to verify that theory. And at the end, we found it's not really related to physical performance. They are just very bad at crosses. It's not related to their running. เนาะสุดท้ายเนาะอันนี้เป็นความคิดของผู้ฝึกเราคิดว่าตอนเขาเจ้าซ้อมบ่แม่นฮู้เกมแต่ว่าสุดท้ายเขาเจ้าเบิ่งว่าบ่ถึกมีแต่นักกีฬาปิดบ้านบ่เก่ง But I did have an example here of when a player made a mistake, and then when we go back and see why she made that stupid mistake. อันนี้เป็นแบบอย่างอีกอันหนึ่ง So this is when we conceded a goal against Vietnam in the Asian Cup. อันนี้เป็นทีมชาติเวียดนามที่ยิงเข้าเนาะกับทีมชาติจีน Let's go back and see. So this player is the center back. อันนี้กองหลังเนาะ Her position, and we are attacking to that direction. เขาเจ้ากำลังบุกเนาะ This is the center back. And this highlighted one was the defensive midfielder. อันนี้กองหลังเนาะ center back อันนี้เป็นกองกลางกันฮับเนาะบางทีเบอร์ 6เนาะ So because the center back didn't get the ball, so the defensive midfielder had to make up for her. And her sprint speed at that time was above 27 kilometers per hour. เป็นอย่างผู้นี้เราต้องซ้อมใส่ความไวไล่พอเราเห็นแล้วเนาะกองหลังบ่อยู่ตำแหน่งเนาะเราต้องจับตำแหน่งของเราเนาะ And this defensive center midfielder was known as the lazy player in the team. Like in the training, she would never reach anything above 25 kilometers per hour. เนาะเราปกติผู้นี้เราเป็นคน
ที่ข้านเนาะต้นซ้อมมันบุหก25กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะตอนเราใช้สปีดแต่ว่าอยู่นี่พอโจเห็นว่ามันหด27แล้วเนาะ And she always has the lowest high-speed running distance for all the midfielders. Always the ปก lowest. ติจากโครงการเนาะมันทุกคนเราเป็นคนที่ซาสุดเนาะ And now let's look at in the match what happened when she had to chase back to make up for her teammate. Let's see what happened. สุดท้ายเราได้บ้านแต่ว่าเราตัดเนาะ Can we really blame her for that? Yeah, maybe if we trained her more prepared for this kind of situation, she didn't have to make that kind of mistake, and we didn't have to concede that goal. อันนี้ผิดพลาดไปเนาะของเราหรือของการเนาะ Because in the training environment, she was never exposed to that. So actually, after this match, when we checked her GPS data, the coach was like, "Yeah, her data is so high today." But I said, "Yeah, it's because of this. It's not because she was working hard. It was because of this." And the other type of question that we mentioned is we can try to understand exactly what is the intensity for transitions. เนาะอีกอย่างหนึ่งที่พอจอสามารถเห็นได้เนาะแบบ GPS เป็นเข้มข้นของ transition เนาะบุกเป็นฮับเป็นบุก So on the timeline here, I was also a video analyst when I was in the team. So when they were playing, I was up there in the stadium. I was tagging when I was watching, and I was tagging. Okay, this is a transition. This is a transition. So all the red text you see is a defensive transition, and all the green ones are the offensive transitions. สีแดงอยู่นี่เนาะเป็น transition เป็นบุกเป็นฮับสีเขียวเป็นฮับเป็นบุก And I'll bring this back to the GPS. And เดี๋ยวเรา then we เช็ค can เรื่อง have กับ GPS เนาะ And then we can have something like this. So all in the report, all the green bars here are the running intensity, distance per minute for each offensive transition, and the red bars are the running intensity for each defensive transition. เราสามารถเห็นได้เนาะเข้มข้นของtransition บุกเป็นฮับกับฮับเป็นบุกเนาะกับ GPS. So remember our reference when we were looking at the match day reference. It's for meters per minute. It's around 100 to 110 meters per minute, but that's not enough. That's just the average. We are not marathon runners. We are not track and field. We are not running at a same pace all the time. There are very high intensity moments. There are also moments where you're just standing there. Okay. So, Sorry. so we have to prepare our players for really these peak moments, for these most intensive period, which is usually transitions. ปกติฮุกเกมเนาะ100%เนาะเป็น116 เมตรต่อนาทีเนาะ So if you look at the numbers here, the defensive transitions can be as high as 250 meters per minute. แต่ว่าข้าเจ้าเห็นว่าอันนี้ฮุกเกมของทีมสัตว์ชีนี้เนาะข้าเจ้าเห็นว่าอันนี้เนาะ transition เป็นบุกเป็นฮับเนาะพอประมาณเกือบ250 เมตรต่อนาที So the question for all the coaches here is, have we trained our players to these intensities? I would say most teams don't. Most teams don't. ตอนพอเจ้าเฮ็ดแลนฝึกซ้อมตรงเขียนทีมตอนทีมตัวเองเนาะมีความเข้มข้นพออันนี้
อันนี้พอจอตรงเทียมอันนี้เป็นเรียกของพอจอ And the result of not preparing our players for this intensity is either in the game they cannot run at these intensities or they will get injured. แต่พอจอบุซ้อมเป็นบุกเกมเนาะตอนมีเกมทีมของพอจอมันพอจอบุได้เกมทีมเนาะ And the other question is it the higher the better? Probably not. Again, we have to check the video. We have to check what actually happened. If we check, okay, for this transition, why is it so low? Maybe it's because they're not running, but also maybe because they're already in the right position, so they don't have to run. เนาะผมเห็นว่าถ้านักกีฬาพอจอเห็นเนาะตัวเลขกับ GPS พอจอเห็นว่าโอ้นักกีฬาได้เล่นได้ผมเห็นว่าเขาเจ้าได้เฮ็ดดีบางทีเป็นเพราะว่าเขาเจ้าปัดไหลเทื่อหรือเสียบันไหลเทื่อเนาะ So this is again the green ones are the offensive transitions, the red bars are the defensive transitions, and this is for each player, each individual player. เนาะอีกตัวหนึงอันนี้เป็นรายละเอียดของนักกีฬาทุกคนสีเขียวเป็น transition ฮับเป็นบุกสีแดงเป็น transition บุกเป็นฮับ And obviously for the defenders, their most intensive actions will happen during defensive transitions, and for the forwards, it will happen during offensive transitions. แน่นอนสำหรับของร้านเนาะถ้าเจ้าใส่ 100% ตอน transition เป็นบุกเป็นฮับเนาะและสำหรับกองหน้ามันบุกคือถ้าเจ้าใส่100% ตอน transition เป็นฮับเป็นบุกเนาะ So again, the question would be, is this what you planned? So if you look at these midfielders, 3 of them have the highest intensity during defensive transitions, but this one is maybe happening during offensive transitions. Is it right or wrong? It's really depending on the coach's philosophy. สุดท้ายตอนพวกเจ้าได้ data เนาะพวกเจ้าต้องรู้ว่าอันนี้มันทำเล่นหรือบ่มันทำเล่นเนาะ If the head coach's requirement is, I don't care who you are, I don't care what position you are, everyone needs to have high pressure as soon as you lose the ball possession, everyone has to press, then this player is not following the coach's instructions. But if this is the other way around, if the coach says, okay, I know your fitness level is not great, so let's reserve all of your strength for just offensive actions. So you don't need to worry about defensive actions. And then this one is okay because they are following what the coach is telling them to do. เนาะแน่นอนสุดท้ายเราเทสต์โค้ดเนาะบางโค้ดว่าอันของหน้าบ่ให้สวยของหลังเนาะหรือสำหรับผู้ฝึกส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้เขาเจ้าอยากทีมขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกันเป็น compact เลยเนาะถ้ามันแบบนี้ transition บุกเป็นฮับเป็นบุกเนาะ data ต้องมันคือกัน And my last example of today แบบอย่างสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ is about the physical costs of turnovers, losing the ball possession, loss of ball possession. แล้วเราเป็นอันนี้เป็นแบบอย่างเรื่องตอนเสียบ้านเนาะ So this team was playing in a tournament, and in the first 2 matches, their coach they're wondering why the distance was so high in the first 2 games, because their opponents was not really strong. เนาะอันนี้เป็นตอนแข่งขันเนาะwhich team is it? Korea or South Korea. Iran? South Korea. ผู้ฝึกของเกาหลีใต้เนาะแล้วอยากเข้าใจว่าเป็นอย่างหลังจาก2 เกมทีมของเราได้เล่นไลฟ์โพสเราเบิ่ง data เราคิดว่าอันนี้ไลฟ์โพส And my colleague was trying to find out why, and then he found a lot of mistakes, a lot of turnovers like this. The dark one is South Korea.
สีดำเป็นเกาหลีใต้เนาะสีเขียวเป็นทีมชาติอิหร่าน And they're just giving away ball possession like that. อ๋อ And then as a result, if they want to recover the ball, they have to run more and more. คำตอบเนาะเป็นอย่างเขาจะเล่นไล่โพสเป็นเพราะว่าทีมเกาหลีใต้ได้เสียบันได้เถื่อ So my colleague wanted to do some player education for the players because if you just talk to the player without any evidence, the player will be like, I don't think so, I don't know, I don't think so. But so they want to have some video as evidence and also some data supporting material to really tell the players, okay, you can't do this anymore because you are costing your teammates a lot more efforts. ตอนพอเจ้าบอกนักกีฬาเสียบันไล่โพสบางทีนักกีฬาว่าบอกบุแมนบุทึกเนาะแต่ว่าถ้าพอเจ้ามีวิดีโอเนาะพอเจ้าตัดวิดีโอให้นักกีฬาเบิ่งพอเจ้าเอายังบ่ได้ So here's what they find. On the top is total distance. For the first 2 games, this is the distance for recovering the ball after the very, very easy, very, very stupid turnovers like that. They had to spend around 10% of their total distance in just recovering the ball. คือในสองนัดแรกเนาะเตะกับโอมันเตะกับอิรักเขาเจ้าใช้ประมาณ 10% จากเวลาให้ตอนเขาเจ้าเสียบันบีบเอาไม้เนาะ And และ same เป็นไล่ for, โพสเนาะ same for high speed distance. For the first 2 games, you can see there are a lot of high speed distance due to simple turnovers, and then they have to recover the ball. อันนี้เรื่อง high speed มันคือการเขาเจ้าเห็นว่าเขาเจ้าเสียเวลาไล่โพสได้เสียอันนี้คือ data บดีเนาะเพราะว่าเราอยากเข้าใจเป็นอย่างเขาเล่นไล่โพสเนาะเสียแห่ง And then we were showing all these to all the players, so the players really realized how important it is to really keep the ball and now make turnovers like that to actually save their streak. อันนี้เป็นอย่างที่ดีให้นักกีฬาเบิ่งเนาะเป็นอย่างเป็นสำคัญบ่เสียบัน And then in the third match against UAE, you can see there's a really significant drop in turnovers and also in total distance and high speed distance. เกมสุดท้ายบ่คือเลยเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเข้าใจได้แล้วเนาะเป็นอย่างมีปัญหาเขาเจ้าพักปรุงได้เนาะ Okay, that's all from my end for these 2 days. I hope it's not very tiring. I know there's a lot of content, a lot of numbers and calculations, but as you can feel, you can really link this kind of exercise and this kind of knowledge back into pitch, back into your training, and then bring this back. I hope everyone can go back to your club, go back to your teams, and hopefully with this kind of information, with this kind of mindset of, okay, have planning, have a target, and track the numbers and have the reviews with your teams, with your players, and hopefully they can be helpful. So thank you very much for your attention for these 2 days.